Yn un o'i caneuon enwocaf, mae Take That yn tynnu sylw at yr un thema a Genesis, wrth iddyn nhw ganu Never forget where you've come here from. A dyna lle fyddwn ni'n mynd yn sesiwn nesaf Cyfres y Beibl, GWREIDDIAU, Beth yw ystyr bywyd. I ni'n cael y fraint o groesawu Sian Rhys yn ôl ato ni i arwain y sesiwn nesaf. Cyn symud i'r de, mi oedd Sian yn aelod ac yn un o arweinwyr Cersalem, a hi fydd yn helpu ni i weld sut mae rhannau agoriadol y Beibl neu'n helpu ni i weld o lle ni wedi dod, a drwy hynny helpu ni wneud synwyr o'n bywyd a'n byd ni heddiw. Nawr mae pobl wedi bod yn hollti blew ers canrifoedd ynglŷn â manylion Genesis a'r creu, ond byddwn ni'n gweld gobeithio mae y cwestiynau mae'r Beibl yn trio eu hateb yw nid yn gymaint y cwestiynau modern ynglŷn â sut a phryd, ond yn hytrach y cwestiynau mwy sylfaenol ac oesol ynglŷn â pwy a pham. Wrth i ni gael yn pen o gwmpas y cwestiynau mawr yma, gobeithio gallwn calonau ni fod yn agored i brofi y stori well mae'r Beibl yn ei gyflwyno i ni. Yn ogystal â'r neges gan Sian, byddwn ni hefyd yn rhannu 2 ffilm newydd efo chi. Un ffilm sy'n ymateb creadigol, a'r ail ffilm yn ffilm bwerus, lle mae Delyth yn rhannu ei stori hi am sut mae hi'n gweld prydferthwch a phŵer Duw yn y cread a byd natur. Felly ymunwch efo ni ddydd Sul yma, y 3 o Hydref am 10 y bore, yn y capel os ych chi'n gallu dod, ond os ddim, bydd y cyfan yn cael ei ddarlledu ar Facebook a YouTube. Felly dewch gyda ni ar Gwrs y Beibl wrth i ni brofi stori well.